Sãbisi paɣaba la pa d pʋʋsã fãa ne waoongo d moora kibay pʋgẽ na bõe mana ned n kõ rũndã raara tɩ d na n le rɩk kibay sẽn be ne moore n taas yã la d pak t'a d moora kibay kulemse ne sul kãseng ninga sẽn maooda laafɩ na tõog zĩnd tẽmsã pʋsẽm sẽn boonde tɩ Interpeace bãng tɩ yaa lɩbtag koosooga la b tĩims yã mansã kiuula sẽn 64 n tɛg tɩ sɛge sã ne lɩbtag kolg mika nanamse sul kãngã sẽn yaa kom-biib sul sẽn baoode laafɩ na tõog zĩnd Burkina Faso komsa b sũur koeese n dɩk n sagalge nanamsã nusẽ ne tɩ b kẽes b toogo tɩ laafɩ tõog n zĩndi tẽmsã pʋsẽ d paamda vẽenem ne Nadine Zongo la Ami Valien. Yaa sẽn yɩɩd kom-biis 95 la sẽn da tigim taabã marsã kiu 2020 wã sẽn loogã sẽn kẽede ne laafɩ wã baoob wɛɛngẽ wã la kom-biisã sẽn n be tʋʋm noog kãseng ninga sẽn geta laafɩ wã baoob wɛɛngẽ wã tigma taaba rãnda yʋʋmdã n na n maane tʋʋm buud toor-toore la tʋʋmã pʋga yaa sẽn kẽede ne kosdo sẽn na n yɩl n tɩ laafɩ wã lebg n bʋɩ tõnd tẽngã Burkina Faso kaane la kosd kãensã ya Burkina Faso nin-buiidã fãa gilli yell la b gomda marsã kiu resb 64 nimbãmbã rɩka kosdã n taas Émir du Liptako wã kosd kãensã a yaa bũmb Émir du Liptako wã sẽn pẽg wʋsgo tɩ bala goam ninsã sẽn be kosdã pʋsẽ wã a yaa bũmb sẽn tar yõodo rẽ loogr poore b kell n dɩka sogsg buud toor-toor n taas kom-biisã sẽn date n bãng b tẽngã kʋremdã sẽn yaa soaba tɩ tʋʋm kãngã a yaa bũmb b sẽn pa segd n maan yaal yaale sẽn kẽede ne laafɩ wã baoob wɛɛngẽ ye waoogdg loogr poore kom-bi-kãensã na n kell n kẽnga tems buud toɛ-toɛ pʋse sẽn be Burkina Faso kaane n wilg b kosdã yʋʋmã yiib loogr poore sul-kãngã sẽn be ad sulla taoor soaba n wilgame tɩ tʋʋm buud toor-toore la bãmb zoe n tʋme sẽn kẽede ne laafɩ wã baoob wɛɛngẽ komi-kãensã wilgame tɩ wakat sẽn wate b na lagm taab zĩndi n tõog n sõse sẽn kẽede ne koe-zut buud toor-toor sẽ n tũudi ne laafɩ wã la yõ-koglgã wɛɛngẽ tɩ bala sã n yaa ne bãmba na kẽndrã sẽn kẽede ne laafɩ wã baooba a yaa bũmb wuu burkĩn-bi wa sẽn pa segd n maane ne yaal yaal ye. Burkina Faso Ligue des consommateurs yaa sul ninga sẽn maooda leebdba ra-wẽga raadensã bãng sẽn kell ne sul-kãngã tã biisã wilgda b sũ-pa-noogo ne karen-zĩ wã ligdi sẽn do n paase gaza ligdi sẽn do zẽng sẽn pa rẽme b leb wilgda b sũ-pa-noog ne gaza sẽn koosde a mandi yaare Burkina Faso sẽn kẽer ne dẽ maana boole wakir yiibã sẽn paase karen-zĩ wã ligdẽ wã a pa segd yɩ sababo tɩ leebdbã paase teeda ligd ye dell boonda goog nera tɩ pʋk b nini n ges yel-kõngo d paamda sulla taoor soaba Dasmaane Traore sẽn kõtd koeese. Tõnd sẽn be zĩnigã rũndã rũndã wã bũmb fãa ligdã paasame bũmb fãa ligdã sẽn paasa tɩ ãdem-biisã namsdẽ wã rag n sõmame tɩ bãmb me modge n base n tõog n ku tɩ yɩ bilfu bala b sãn paasa ligdã momsã carburant ligd momsã tɩ transporteur dãmb yik tɩ bãmb me na n paasame bũmb fãa ligd n na n paase alors que carburant ligd ninga n paasa wakɩra yiiba litre tusr pʋgẽ yaa wakɩr 300 la transporteur dãmba tõe n paas carburant zugu. C'est vrai, yaa charge n paasba la ka tõe n yɩ sababu tɩ bãmb paas transport ligd ye. Donc yẽnda la tõnd wilgda gouvernement maana sẽn na maane na yɩl n tɩ wakɩra yiibã paasgã ra yɩ sababu tɩ vɩɩmã yãng n paase bala d be zĩnigã rũndã rũndã yãmb sãn dɩ kamaan yʋlgo a ligdã sẽn be zĩnigã wã 400 fo rada kooda kamaan yʋlg zĩig-sãndbã 400 sã na n sɩng mois de mars ne ligd kãnga juillet sẽn wat n wa ta wakat ninga wã a na n taa wãna pa gũus yaa na n yõsga 300 wakat kãnga ãdem-biisã na n kiiko. Donc b rag n segda ges zĩ-kãnga zĩ-kãngã sãn gese yẽ n sõ b n paasd essence ligdã na yel n keng vɩɩmã n paase tõnd n be zĩnga tõnd n pa rat tɩ vɩɩmã keng n paas n yɩɩd a sẽn be zĩnga wa ye essence loogr poorẽ gaza yãmb nem tɩ Sonabi n tʋmd gaza tʋʋmd Burkina kaane tõnd sɛga Sonabi taoor dãmba b wilga tõnd tɩ bãmb sẽn tar gaz ninga bãmb sẽn yiisd gaz ninga a sekda ãdem-biisã la bõe yĩnga tɩ gaza mankd sagsã pʋgẽ gaza mankd nebã nengẽ sõmame tɩ bãmb sẽn yiis gaza gouvernement me maana sẽn na maane. Tɩ neb nins sẽn segda koosba, b bãng b n koosd to-to ninga. Bala tõnd mikame tɩ neb wʋsg n koosd gaazã rũndã la loapã kõ b sore tɩ b koose. Quincaillerie pa tõe n koos gazo, a ka be la loa sʋgẽ, la bãmb n koosda la zĩigã fãa wa. Donc zĩ-kãngã wã sõmame tɩ gouvernement rɩk na kẽndre na yɩl n tʋme tɩ gaza yella wotone wã a yɩ sʋka. Dasmane Traoré koees la sẽn da kelgd yaa bãmb yaa Burkina Faso sũl ninga sẽn maooda lebdbã ra tõog n wẽga raatensã d sẽn yi be rʋdɩ lame tɩ yʋʋmd fãa mars kiuug la sẽn 14 sẽn wa gilg n sa yaa ra ninga n dũni tẽm sul sẽn boonde tɩ Nations Unies sẽn naag taaba n tẽegde tɩ yaa koomã raare sẽn ket ne koomã raare sule wã naara taaba n maan nin-pulgr sõsde la boaala sẽn na n yɩlẽ tɩ n dũni neb tõog n paame ko-yɩlemde zu-loeesã sẽn be koɩlemdã paoongẽ wã a me tõog n doke la sẽn kẽed ne koɩlemdã raare d maana nif kaseto wʋgdg galon tẽngẽ wã koɩlemdã paam yũ ya wẽna wẽna sagsãndã pʋsẽ d paamda Sherif Yanogo la Ami Valia sẽn gilgi n maan kaseto n pʋɩt nedo. Yibe wakat piila yembrã wẽ lombre gẽnkũmã saka pʋga sẽn be sãab komin wã wogdg kaane zõng paga waame n na yãk koomã la wa wakat fãa rẽndame tɩ b yãs minit ka tɛgse yaool n tõog n paam robinɛ wã koom. Koomã kaoolgo lebga daar fãa zu-loɛɛga ne pʋg-kãngã n leb n paas pagba taab sẽn be saka pʋga. Tõnd ka tar koome, zaame dimanche koom meng ka be. Tõnd sõsa ka zaame toute la journée. Koom ka be. Ce matin encore, c'est la même chose comme hier là. B ges tɩ koomã wa tɩ d paam koom tɩ yaa nimbãaneg ne tõnd. Robinet tome tõnd sẽn leb n ta yaa zu-loe kãens la tõnd le yã kaane koomã pa yit ye. Bidu rãmbã tongame n wilgdẽ ned fãa sẽn wa wakat ninga sẽn na n yɩl tɩ koomã sã n wa bɩ b tõog n yãke. D sã n na n kelg kaseta rãmba, b wilgame tɩ yaa sẽn wat n ta yʋng wakata yembrã pa re bɩ yibeoogã meng fasɩ-fasɩ la tõe n paam koomã. La zu-loe kãngã a yaa bũmbu sẽn yaa toogo ne robinet koaasdbã n leb n paas ko-yãkdbã. 4 heures n wa kaane tɩ koom ka be. Tõnd tõe n tusa koom yʋʋng n tɩg n tãag bee yibeoogo. C'est tout le mois d'avril la woto la koom ka be tɩ b maan sugri tɩ avril woto bɩ b tõog tɩ tõnd min pabg koom n kõt neba la d paam n ningd ned zagsẽ tɩ koomã namsg boole tõnd tɩ yaa nimbãana. Tõnd ned zagsã sob n dab meng zabra taab. Yaa woto ka tõe n zɩɩdɛ. Yaa tʋʋm meng meng. Yãmb ne pagã sẽn bugd biiba yaa nimbãanega yaa wũnto-kãngã tɩ fo be ka n dat n na n yãk koom, yaa tʋʋmde. Tõnd da yɛɛsra n le wa wa me a ka yɩ sõma yibeoogo, a ka wat sõma ye, yaa bili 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 fu hal tɩ tã wakat kõngã tɩ koma yool n wa sõma. Koma yẽ wala pagba namsdame. Mam yɩ zii kaane n pak ne ya koma sã n be tɩ kiime la koma sã n ka be yaa toogo yaa ka yɩ sõma wã la põyã n kõngã kẽng hal ka yãkde la koma sã n yɩ sõma sõma wa ay fãa n paara ka n yãkde. Koma sã n be zagsẽ wame ka tõe tõnd me zɩka ka tõnd paam ko-kɩ. Wa gẽnkũmã saka sagsa yaa wʋsg sẽn be wogdg tẽn-laagã pʋg kaane sẽn paamde zu-loees buud toor-toor sẽn kẽede ne koomã wɛɛngẽ. La zu-loe kãngã goog neerã maana pʋlems buud toor-toor n wilgi tɩ ko-kaoolga yaa bũmb sẽn na n sɛ zãnga la a marsã kiuurã sẽn 14 sẽn yaa ra n kãseng ninga n dũni wã fãa gill sẽn yãk n kõ koomã daarã. Kell n yaa wakato tɩ nin-buiidã kell n boond goos neerã tɩ b tẽeg b zu-loɛɛgã sẽn kɛɛd ne koomã yelle. La ra n kãseng kãngã n dũni wã fãa gill sẽn zẽkd sẽn kɛɛd ne koomã daara a da koe zugã yʋʋmd fãa yaa koomã sẽn tar ween ninga tõnd vɩɩmẽ wã la d sẽn segd n kogla to-to. Kuɩlgemdã paam yũwã sã n yaa zu-loeese bãng tɩ leb kãsemsã sẽn yaa kẽn-kẽndbã sẽn dɩkd zãma zẽese n wa tẽ bãmb me tara zu-loeese sẽn sig ne Burkina Faso coronavirusã bãaga sẽn kẽ tẽngã tɩ tẽn-kɩremse wa tẽn yagseme tõoge na tɩ b na n taab n dɩk noe n paga tolsa kɩtame tɩ lebdba tar zu-loe kãsemse sẽn kẽed ne b sula b sẽn boonde tɩ Conseil national de l'économie du secteur informel. Tãb-biisã zẽgsda bool koeese n boond tẽmsã goos neem dãmba tɩ b sulg n yẽs na n yɩl tɩ b tõog n pagse b tolsa tɩ tʋʋmã wã lebg n kẽng taoore. D paamda a Bõe Wẽnde Mustapha Ouedraogo sẽn yaa sulla tʋʋm gɛta sẽn kõt d koeese. Bon, sã n ne frontière dãmbã pagba yaa transport wɛɛngẽ situation wã b sẽn gomna yaa nebã fãa yel-pak, nebã fãa zu-loeese, puisque bãmb nebã wʋsg wat n yẽtame tɩ la leb yẽ tẽngã taoor dãmba tɩ b ges frontière pakre. La frontière sãn na n pake, il faut tõnd tẽngã yee ka tõe n desɩɩd n pak frontière ye. A sãn pak me, a ka na n yel yõod ne tõnd ye. Fo tɩ neba tẽmsa taaba, nebã n wʋm taaba tɩ pake yẽ la a yɩ tɩ yõod n kõ ned fãa. Sinon tõnd sãn pakd dẽn tɩ bãmba rãmb ka pake, fo a ka tar yõod woto kɔa. Yaa yĩs-kãng n nan be ne tẽngã rãmb, tõnd me kẽnd n yẽsdẽ tɩ wilg tõnd situation yaa woto. La bãng t'a a namsda nebã buud fãa. Transporteur namsdame, bala a tara engagement rãmba la tɩ mobile soaba sẽn kẽnd n daad zɩɩba teeda, yẽ me tara engagement rãmbã sẽn dɩk ligd dãmb dot nasaar na n mod officine financière tɩ traite dãmb pʋgda tʋʋmdã yãnsame ka le tõe n tɩ ra sẽn da yit tɩ b ka n kẽnd n koosdme, ka tõe n tɩ koose. Sẽn da be b ka yaa koos bõoneg rãmba le bõonegã rãmb n deed n maand b moon tɩ distribution tẽngã pʋgã wã, bãmb me ka le tõe n tʋm. Donc rẽ tɩ kus-kãng buudã tõnd n boond tɩ commerce zãnga Burkina Faso wã a paralyse sõma sã ne magb woto b na n geele sɛb rãmb geelame t'a taa wala 65 n dabs 70 % a tʋʋmdã sẽn sãame Covid sẽn wa n sãama rũndã zamaana. Tõnd yaa tõnd me yaa tẽngã taoor dãmb la tõnd kẽnd n yẽsd ne tɩ b ges b na n maan to-to t'a pakrã yɩ tʋʋle tara. Bala sãn kaoose baa wa n pak yel n tɩ nebã vʋʋgã na n yɩ toogo. Bala sã nam tʋʋgã sãn wʋg koos tɩ yɛla sãn sãame a tara niveau tʋʋmã wɛɛngẽ tɩ baa yãmb wa n pak bɩ neda ka le tõe n le wa tʋʋmdã pʋgẽ a zoe minimum. Tõnd yeelame tɩ b gesb na n maan ba b na n gesa mesure barrière dãmbã n maneg tɩ wilg na n respect to-to frontière dãmb wã ne tẽmsã ba frontière dãmb wã b na n maanda tɛs rãmb la b kẽede tɩ nebã tõe n tʋme. Sinon yel-kãngã yẽ sã n yãnes tʋʋmdã woto, tõnd bɩ a yʋʋm zugla woto la tɩ sãn yõsg woto n paase baa wa n pake tõnd tɩ n dɩka yʋʋm ka tɛka n ka le tõog n walsda beẽ wã ye. Bala a na n kẽena sãam tʋʋmdã sõma, nebã wʋsg na n lʋɩɩme, tʋʋmã na n sãamame, baa sẽn tar b sama bãng rãmb da pʋlmẽ na n sõng rãmb ka n le kẽ tʋʋmdã na n paralyse da la bãmb modg n yã taaba ne tʋʋlum tɩ yella paam n degrib to-to la tɩ modg n paam solution tɩ nebã tõe n tʋm ne taaba frontière dãmbã tɩ nebã tõe n kẽ tʋm. Bool la m saag t'a fa lʋɩ muk tʋbrẽ la tẽmsã tao dãmb na n gesame sẽn yel tɩ d kõng tõog n paame manegre masã d na n goma yʋʋndo sẽn yaa soalem yʋʋndo t'a pakda kulimse masã kiuura sẽn 63 na n tog n tãag masã kiuura sẽn 63 la tʋʋm sigindbã reng n maana soalem reng lemga yɛ masã kiuura sẽn pisi yʋngo la b maan yaa na n wilg kɩba kɩsba la bẽd bɩ maan bolli b sẽn tɩʋse na n wilg nen-buda sẽn kẽnd ne soalmã yʋʋr sakda fu-peemde sã n boond tɩ su-peemde yaa sẽn tikre na n wilgi Burkina Faso rog mika d yaab rãmb sẽn da tikri manesem ninsi n tõogd n yãkd kuta la baooda kuta ami valian. Supĩmã yaa soalem b sẽn dɩkde sãabã teeda n wilgdi zu-loees ninga sẽn bɩ tõnd tẽngã rũndã rũndã wã sẽn kẽede ne yõkglg kaalgã la supĩmã tʋʋmd sẽn yaa saba moosã kʋdemdã pʋga sẽn tʋʋd ne vɩɩm n taara wɛɛngẽ sã n yaa ne KPGC yaa soalem maanda nigame tɩ reem kãngã b sẽn boonde tɩ supĩmã yaa manesem bãmb sẽn dat n boole nin-bʋɩɩdã fãa gilli tɩ b ges vɩɩm n taara na n paam pãnga sẽn na n yɩl n tɩ b lagb taaba n mao ne yel ninga sẽn bɩ tõnd tẽngã rũndã rũndã wã t'a sa fasi fasi. Sɩd maana na kẽndre n na n maan deem n na n wilg tõnd ba rãmbã ned yaab rãmbã n yãkd kuta to-to n na n wilg nebã tɩ vɩɩmã la tʋʋmdã yʋʋra yaa sũ-pĩim bad tõnd neem tɩ sũ-pĩim n sẽt futã n kõt nebã fãa la sũ-pĩim zĩ n sẽ fufg n kõ a menge rẽ n so tɩ tõnd dat n yeel nebã fãa gill tɩ vɩɩmã yaa d zems taaba yaa d lagem taaba tɩ woto la vɩɩmã tõe n me sũ-pĩim me n sẽt dũni wã sũ-pĩim tõe n sẽ teerã fãa gilli yaa rẽ n so tɩ d yet tɩ nebã fãa gill kell n lagem taaba tɩ d sã n yɩ wa sũ-pĩim bala n tõe n sẽ sã n sãame sũ-pĩim sẽtame sã n sãame sũ-pĩim sẽtame sã n le yaa wʋsg me sũ-pĩim tõe n le sẽem tɩ lebg wʋsg n paase yaa woto. Sẽn na n yɩl n tɩ soalmã yʋng kãsemsã yɩ sõma tʋʋm wʋsg la bilgd tɩ b na n maana tʋʋmã pʋga b wilgame tɩ b na n maana yʋng kãsemsã b sẽn boonde tɩ grande nuit des contes n leb n paase soalem ninga b sẽn boond tɩ sũ-pĩimã n leb n wilgi sãabã kʋdemdã tʋʋmã wa buud toor-toore leb n paas tʋʋmã taaba la sã n yaa ne pipi woto b sẽn wilgdi reng kãngã sẽn kɛɛd ne soalmã wɛɛngã b sẽn boond tɩ sũ-pĩimã ade paama min sẽn ninga sẽn geta leoobga yelle Aruna Kaboor yãare a yaa bũmbu Aruna Kaboore sẽn pẽg hal wʋsgo la b kell n wilg bala tɩ bãmb datame tɩ nebã yi sõor kõn bãng sõde n tõog n kelg solem kãensã t'a yaa bũmb sẽn yaa sagls buud toor-toore a KPG yẽ sẽn yaa soalem maanda bãmb yẽ wilgame bala tɩ sẽn na n wa bã pa na maan b bãng ye. Yaa soalmã yʋʋngõ, yaa soalem soalmã yʋʋngõ, soalmã yʋʋngã mosã rat yeelame tɩ yaa rat dakɩkãngã rasem 13 n tog n tãag rasem 17, zabr fãa wakata a yopoe. Tõnd na n segda taab beene solemdẽ solem soalemba yiis tẽn zems ka tegs n wa tɩ d na n lagem taaba n na n maneg moon la tõog n deem tɩ d sũurã fãa yɩ noogo n pʋɩ taaba tɩ fo sẽn yaa woto bala la tõe n bels taab ne dũni wã kell n met n kẽngdẽ. Tẽegre yʋng kãsem sab sẽn yãke tɩ yaa soalmã yʋngã na zĩnda daar fãa gilli lagr naab simannẽ wã marsã kiuug rasem 13 zẽk n tãagã rasem 17 sẽn wate la a koe zugã yaa d rik sãabã tʋʋmde sẽn kẽede ne kʋdemnã tɩ na n yɩl n tɩ vɩɩmã tõog yɩ sõma la a tall yõodo. Yaa ne soalmã yʋʋndo la d na n pʋʋs taaba la d kõ taaba sɛka wakato tɩ kibɛ sẽn be le rɩke n le t'a sãm tʋm t'a naag lame tɩ d pʋʋsd barka d sẽn dɩk weere n kelgdo d pʋʋsɩ lame na wẽnd nong tɩ d nong taaba n mina.